Shalom. Taparohahon acarata nomor 12 Marede Kor Lansia. Taparade marohan ang pikirata asa tapuka perminggota martang yang nahoho mahita di bagas rohata. Amin. Marede hita sian bukit de nomor ronom ayat sada 2 ayat 5 anon rim mahita jongjong. Hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mopa langit dohot tanoon. Amin. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang aka suru-suruan ni de bata, manang harajaon, manang haguguon, manang akka na masanuaing, manang akka na rosogot, dang tarbayani manirang hita, siyan haholongon ni rohani debata. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatay. Haleluya. Haleluya. Ali Tuhan di bata jala amanami, say tugu-tugu jala rajai marohanami, marhite-hite tondim. Asa ulo hami manangihon dohot manjalo hatam, say pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam imbaru jala lambadia rohanami, say urupi ma, asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus,
asa jupang hami hangoluan saleleng ni lelengna. Amen. Abdul Muhammad. Tatangihon mapatik ni debata. Patik na parjolo. Au do Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenon din debatam. Dia do lapatan nii oddo. Ikon ubia rohata. Jala humolong jala upos mida debata. Asa mida nasana adong. Atong rap mangidogogo mahita. Lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amen. Sa
Tato poti madosata tua dopan ni debata martang yang wahita. Ali Tuhan debata parguguna suatu dosan jala amanami. Ujau hami dogoar munabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangot dihon hami. Asi roham di hami. Sai patotong ma di hami roha hamuliateon tuho. O ton di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit, binain ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha, say unang tulak hami. Say tangihon mahami ho alidi bata, ama anak dohoton di perbadia. Amin. Baga-baga taringot tu hasi saun ni dosata. Aidang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor, binain ni basa-basa marhites yan asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Epistel di Minggu Tasaderion Ima sian Markus 10 ayat 46 rodi ayat 52. Markus 10 ayat 46 rodi ayat 52 tajaha mamarsikat soring. Si Bartimeus nama pitungi. Dungi dibongotinasi damahuta Jeriko. Jadi dinaruar ibanasian Jeriko rapon sisianna dohot halak na torop. Adong mahundul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung. Si Bartimeus anak ni si Timeus.
lando mamisang ibana asasip nian. Alai lam digugu do manjauhon. Ale anak ni si Daud asi maroham diau. Jadi hatop maibana hehe lau mandapotun Yesus. Lau stading do anggo ulosna. Dungi didok Yesus matu ibana. Laho maho dipangolu hapor siaumi doho. Jalama mitur marnida mamatana. Laus diihuton ma Yesus di sidalanan nai. Ido ianggo sahatna. Martua do akan atumangihon hata ni debata. Jalan nau peopsa. Amin. Tidakon mahapor seatai songon nahina tidakon ni dongata sahapor seaon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata natu maun na bernit di pangumuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dan namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul di siamun de bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mulak sogot tu tanoon mangumi alak na mangolu dohot namate au persea diton di Parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogut daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora suda marende kor lansia.
masa marhija na marbubu kanan tuasi boy akture padalan di pembangunan. Nah pasiaho panitia Gotilon pohon hukumene inklusif AKBP dan usaha. Tuksip puluh titik apa ini rumah manorangion na pinasahan ni panitia Gotilon. Na pagpunik titik nasa nijahan tuhuk barita perhebengong na jahama di wakta jamat elektronik na binarade ni Urianta marhite weawit pagkagayanta di somonima titik masa di Urianta di bagasan timbul saya di pasuk-pasuk Tuhan namai tahu salah di keluarga. Nah, menghormati kami Amat Pandita Dekan Selain Sok-sok ini santuna Mengenai terhadap kegiatan. Nah, menghormati kami santuna amuna tua-tuana sok-sok ini dan nomor kami sekolah minggu remaja 260. Mulai tema terhadap Tuhan dapat dengan bahasa ini ala dilihat kita tinggi di hari pasor. Nah, nggak jadi ukur. Apa upah digunakan di bagasan saja. Jalan untuk mulai terhadap saluran, Tuhan amanami saluran naruh nami. Nang somoni akan orang berhadaru, namun dulu. Madaran berjalan pesta berlomba di bagasan Nastiroha, Dot Aka. Pas-pas usia Tuhan tak. Kami siang panitia pesta Gotilon salinai atau mana Tuhan Musa Tuhan amanami minanami nama kalian angkatannya sokoni angka bantuan materi doa perhatian Tuhan pesta Gotilon tak nara bantuan di tanggal 6 Oktober di gedung Geraha Pertama. Saya siapa contoh di bagasan pesta Gotilon ini macai torok durwasta amadohoti acara puncak pesta Gotilon bersomani tahun dokumen inklusif AKBP. Toroknya karwasta amadohoti pesta Gotilon ini dewasa lebih mahira 1.500 alat. Somoni anak kota sekolah minggu lebih siang 450 alat amadohoti acara pesta puncak. Waktu di sudut pembenamu namanya nama lupai pesta Gotilon hanya nami itu hatta saya mau berganda maka pas-pas di kamu selalu namanya asal dia selalu akan ada lupai ada bahan itu yang asal masa debata siat Gotilon. So mengetahui wilayah memang tidak pola burda jahat. Ada seorang mahasiswa di pesta Gotilon total pendapatan di acara marhide amplop Gotilon bermasuk somoni donasi bulos nah penjualan kupon hadiah utama doa di pesta puncak mudahnya 1 miliar turun usia juta 51.000 lima harapan kita siap pesta puncak ini. Biaya operasional kami panitia kurangnya 277 juta 240.200 rupiah. Jadi aminan sepasang total turia. Kurangnya 882 juta 125.195 rupiah. Somonima natar pahami panitia pesta Gotilon. Jala soal kami lagi ke pasang-pasang mai salutna tu hurianta. Jadi saya naik madok malade mah itu hamusa hubna ruas hurianta AKBP
Usada. Mulu tular makan aduran amamina di pacaran nami di hamu saluhuna. Mengiru hami tuhamu, mengiru mahami, saya bata mana pasir kompor. Di masa kami atasnya kabar panitia saluhuna, madon malati tuhamuna, situasakan semurati. Horas mari kita jalan pas masuk bata mengagai ulang sangat itu bata. Mulai.
batana sumuruk siya salu na roha. Ima mangaramo ti akate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras Mariam Sudina. Tapeu tiu mahatan itu hatta turpuk jamita di minggu tersadarion. Di mana tersurat di Job 42 ayat sada rodia onom. Sono mahatana takas mata payu tiut. Si Job pauduk jala manol soli rohana. Dungi nina si Job mamangalu si Jahuba. Nuaik piasa huboto, tunggurudok mudoluhut na, jaladang hasudatan sakap ni roham nanggosada. Isi do ibana, napahulom tuptupan so marpanibangon, tongot tahe, nung ngahuhatahon tutuna so hatusi, halongangat duakay, salpusian rohaku jalana so huboto. Watangi homma naingaw makatay. Adong do naik sukunop kutuho. Asaho pabotohot tuaku. Nungan yan dibigi pinggol hulinggo na taringot tuho. Alenggon waing. Nunga duhut mataku marnidaho. Dibay ni jora maahu. Jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun. Ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hanta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan siokopita di parngulota sayrongomdo jala aduk dutuhita aka sitaono paru kilon dohot hamaol. Alanido sayro buke detaibe na marulang-ulak petadokon buke de nomor 3 do tahe partangi saddo HP anggo portibion nomor 3 lansia nomor 5 coba macam tendengon 522 wasamekel hamala lansia husukun tahu jijo para musik kami edeta 522 20 520 520 ayat sada doa tulu partangi sa do HP ang goportibion. Di palabak mau tik tempona. Di pagugotik musik nga. Partangisan do hape anggo hasiagano orso arsaksakitwe saimano sakdo ayat dulu. Unang marsakitabi Ambang anda Jesusi
mandarane damoto disugoi kata di kompenduhuna di atas tanah damoto tadi Inilah realita hidup. Maka adalah pembohong seorang pendeta yang mengatakan di dalam Yesus tidak ada perkara. Di dalam Yesus jodoh anakmu akan lancar dan lancar. Ini mana? Di dalam Yesus usahamu akan berhasil. Karena kamu diciptakan bukan menjadi ekor tetapi menjadi kepala. Itu penafsiran yang sesat. Dan khotbah yang hanya menyenangkan saja tanpa menunjukkan realita hidup yang sesungguhnya. Ayub orang yang sangat terkenal, sangat-sangat saleh, dia malah menghadapi penderitaan yang demikian. Bolo di Bibel tai, tolu mairok disi na paling saleh. Ima bolo tajaha di buku Yehezkiel saplopati, sinoak masada, nukone si Daniel. Alana si Daniel nakpenga diondam ikon di pamate na solo marsoba tu patung ni Raja Nebukadnesar sa lilik 30 hari toktong doy mana sumbayang 3 hari sadari. Kiblat na tu Jerusalem. Jadi sumbayak 3 waktu na mulai siang masa ni ikiboran lama ni ko di perjanjian lama. Songoni mamuse naksijopon. Betul-betul lima namar sobat tu debata. Tetapi walaupun dia orang saleh, dia menghadapi penderitaan. Naguda nga kamoraon na, maranak marboru di mana IP itu anak nga, jalatolu boruna, alay mago apala sa tokin. Mulo tazahay di bidusana, tabereng mahamoraon ni si Job isi, adong didok 7,000 habing nga do akabiru-biru na. 7,000 uto, 500 pasang lobu, 500 pasang halodi, songoni na nga kahatuban doa kapahulana nagudangan. Alaya pala sa tokim marturu-turu doro barita, namadokon nong magus di aka artanay. Lobu, songoni nakalodena, dirampok malang dirampas halak siebadwi. Roma museapi manutuk siyang gijang lau manutuk pasudahon sudia kahabing na doho aka biru-biru na rap doho aka parmahan na laos magihuk mamuse halak kasdim laho mangarampas sude aka uto nadong dibana jala dibunuh sude aka parmahan nai laos si hutma rap mate anak nganapitui doho boruna na tolu halaki nunga saya si taonon naulak ni dang dohe ay Roma muse sahit puro tahedok. Marsahit may mana muse. Sahit do holat sahit isi taonon na daw. Do muse natay mga rehedok mga neng iba na tadi kom may debatay. Alay tabba mamuse si dangolon na laduhot do ale-alena laho madok ko tiba nalan di gudang gidosam do raba asa gudak si taonom mo na. Ima alelena na tului si Sopar, si Bildad, dohot si Elihu. Martaba-taba tuise may panalaw. Jala ibana pe, ditikki murut di rohanay, di salahon ibana do debata. Kangadil ho Tuhan, ay daringgas do martangiang. Jala hula ho dolomo ni roham, wasay kosongono si taonon songgop tuaw. Ima musay tabereng udut na nung gajak pakatayon na do ali-alina na tulu, nuksay marsuali ba na, marsual jawab doho inatay, jalar terakhir setelah dia dialog dengan Tuhan di 22 ido ibana ma di ayat 2 nakin, nuaik pehuboto,
nuaik pehuboto, gurudok mudoluhut na, jaladak kasudatan sakap niroham nanggo sada. Aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu yang gagal. Di pahusor-husor ribana ba di rohana. Nasa lelengo tutununga hubege guarmu siya nakajol madwi. Alay nuaeng mataku sa diri mamarnidaho. Ada perjumpaan pribadi karena penderitaan itu. Nasa lelengo kusalahod doho. Alay di patorak koma tubaw. Ay isi doon na mangatur ho sudi hajak-hajang. Isi doon na mabuka tutupan ninna nakinison. So jolo marpanibangon. Di ayat tuloy, isi do ibana napaholom tutupan. So marpanibangon. Siapa itu Tuhan? Gabi diucap ibana mahatana. Jala manol sole may bana. Gabi hudul may mana di atas ni sirabun. Hamuna kamanami do inanami. Bolosonggop tuhita si taonon. Dasongodido reaksi na umum siya kita. Ay buasa maso Tuhan. Ahado panongos mo tuaw daw pun. Inna mabulo di talak bata. Nasomar panangi do de bata. Naswadil doho Tuhan. Ay swadong naswadat nasuhukum na tuhula. Hape buasay korongom si taononon tuaw. Na magihukma olo ma gabi golap parbidata. Gabi tatodong ma dalat tuhamakuan. Kita tidak bisa hidup benar lagi ketika mata kita dibutakan dan digelapkan oleh berbagai persoalan dan penderitaan. Maka apa yang kita lakukan? Kita menyalahkan diri sendiri. Kita menyalahkan orang lain. Dan yang paling parah, bahkan kita mau menyalahkan Tuhan. Dan hal itu juga terjadi kepada Ayub dalam perikop bacaan kita ini. Alay to hodo de batasala dia kasih taono tay daw. Dia doa sama sa si taono nakamang do tamuinang songgop tuhita. Alania hado songgop si taono itu hita. Alani dosa. Dosa ni se usata. Tohodoi alani dosa do songgop si taono tu pertibio na berjolo sa hali alani dosa ni siadam. Alani dosa ni siadam, gabi dohot dosa hatuhitan waeng mangay, alania ay marsahit pertibion, di patubuhon tanoima aka suga-suga, artinya hidup penuh penderitaan. Mencari nafkah hidup harus berjeli lelah, meneruskan generasi yang berikut harus berjuang hidup dan mati. Lagi waeng ngalam murad ya kaina laho, itu teh, lam murad wa kaina laho tubuh teh ya melahirkan lamurado ya kainang nuaing lako lasik be. Unang jo kamat tong mga lusi so yado pe alami hamui. Akay na tao majo sinukun. Hasid do pe sonari lau tubuan. Masa? Ay hubere ko lang ipamasuk sap inna. Satu ngajom mai oe ngen nakaluar. Tapi tetap juga sakit ya. Nah, apa yang mau kita katakan? Karena dosa Adam itu melanjutkan generasi, walaupun makin canggih, makin maju, teknologi medik, aka kedokteran, tong dope komersi taonok kita. Alani dosa ni halak na asing. Mulak kita sian garejaon, Roma botini, gada-gada, doli-doli, itu bermahita, ngaluk magotikta, alani dosa na, gabi kodohot do ita menderita. Alay tutuanong do alani dosa sa diri, sa itatutun, gabi doho may tamarsi taon. Dia macontonay, nga di oray dokter mga laksaksang. Buasa orang mo dokter rin na ba, mahasil pemeliharaan, bereng mani, ura asam mo, ngatibo. Baru, darah militer mo pe, nga di atas ambang batas. Nah, darah tinggi kan, biasanya militer per darah tinggi do. Ala di unang bialang besaksangin na. Ala ya halidokon. Bato mate mangalangin na. Bato ko ma. Yalang matong. Mulai masit pak na mardala sara-sara. Ay nawahoin na. Asubo to ba? Maong dohara mabayan na.
Batohoda dong mabay, alay mana sa diri do, sa dalang mate mangalak. Ima dosa alani na sa itinutun. Na mangihu mamuse, adong doi si taononi ala di luas debata sibolis mangunjuni. Di luas debata sibolis mangunjuni. Jala say korongom do itu parmulot ka ganop ari. At tong dia do dalan na asalwason ni debata kasi taononi songgop tu kita. Na parjul sa hali asa tatada do debata. Tatada dirita. Nung tatada debata, gabi turuk marohata. Ay swadok si taonon di portibion, jala au boy sudeta patupa, jangan-jangan kita tidak akan takut dengan Tuhan. Asa songgop si taononi asanong do perjumpaan pribadi do debata. Ayang gosongonon normal siade sajol madotabigi. Bolo di bahasa Indonesia didok songonon dihamu di ayat tolu ya kamang dot pamuinang kurang lebih didok. Dari orang lain saya dengar tentang kamu dulu Tuhan, tetapi sekarang mata saya melihatnya. Oh di ayat 5. Nunganian di BG pinggol hulinggo na taringot tuho. Saya sudah mendengarkan berita tentang kau ya Tuhan dari orang lain. Alayang gonuaing nunga dohok mataku mardidaho, tetapi sekarang mataku sendiri yang melihat engkau. Wah, ngaya kita pajupak secara pribadi do debata? Sudah belum? Belum. Kalau belum ada perjumpaan pribadi dengan Tuhan, itu yang membuat kedewasaan spiritualitas kita berkurang. Tapi orang-orang yang sudah pernah mengalami perjumpaan pribadi dengan Tuhan, dia akan diubahkan dalam konsep pemahaman dan melihat penderitaan itu. Itu yang terjadi dengan Ayub. Secara standar, secara normatif, dia orang saleh, beribadah terus-menerus. Alaniaha tikisonang dope. Alay duk songgop si taonon mulai do, ayaha nama sa Tuhan inay salahod debata. Tetapi akhirnya setelah dia dibentuk Tuhan dalam penderitaan itu, baru dia sekarang mengatakan, baru sekarang aku mengerti. Sekarang aku mengerti. Aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu yang gagal. Nuaik peasa huboto, gurudok mudo luhut. Di bagasan ni iga beboy may manamarlas ni roha jala manol solidiri. Yang menarik, penempatan teks khotbah kita ini bukan setelah Ayub dipulihkan, tetapi sebelum Ayub dipulihkan, dia sudah melihat dan mengatakan itu firman tadi yang mengatakan, Nuaik pesa huboto, sekarang aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu. Jadi sebelum dipulihkan debata, nga mula kibana tu hapor siyaw jala manada mamereng dalam nadumenggan na nilion di debata. Ada banyak orang Kristen yang menganggap doa yang dijawab ketika dia mengalami penderitaan adalah Tuhan mengubah keadaan dan situasinya. Misalnya sahid di pamalun. Padahal tidak semua penyakit harus disembuhkan oleh Tuhan. Paulus 3 kali berdoa kepada Tuhan supaya dia disembuhkan. Alaya hayrok debata tu ibana. Tuk masini rohaku diho. Ay di hagaliod do sun tibul hagugun. Ulusukum mazuhamu akamanami do iranami. Sudedo na tatangyak kon namar sahi di malum. Jai bolo so malum da beso porsiado hita tu debata. Sudedo na lau tu manado asay tangyak ko si Simon Andi malum. Bolo adong KKR, sudah naroto KKR malum. Tuhan tidak selalu mengubah keadaan baik-baik adanya. Tetapi apa yang terjadi dengan Ayub? Dia yang berubah melihat penderitaan itu. Dan itu satu yang diajarkan oleh firman hari ini kepada kita. Kemenangan sejati atas penderitaan bukanlah perubahan keadaan, melainkan perubahan diri kita sendiri melihat penderitaan yang kita hadapi. Ala jut suhar do pabainan ni debata do alusna sian na tapikiri.
Manusia pada umumnya mengharapkan jawaban dari Tuhan yang masuk akal dan yang menyenangkan hatinya. Tetapi realitanya tidak demikian. Ketika Ayub juga menuntut jawaban yang demikian, jawaban Tuhan adalah pertanyaan retorik yang diberikan oleh Tuhan. Ai sojo puak pagoda kudu hata-hata. Pagoda kudu suku-sukum. Ai boy do atusam mubuluhu patorak tuho. Kira songoni mahatani Tuhan tu si Job. Bereng masubia hajak kajangon. Bereng masubia kanati nompa. Ai si do mangatur rosaluhut nei. Tersonggok baibana, bayi do tutu. Ayah samaratur suding nguluk kape, ala na guru dok di debatado. Au guru dok ijolma, anggotur tarjala sursar pertibion. Ay holang bagi do udah dok las nyari pe, nomor bagi 2 jolma. Bertiga-tiga saya martangiang baibana, harulas maniam mata nyari oleh Tuhan. Ro pertiga-tiga berderek, Tuhan, nang kepala Roma gerimis, asa ngalia jolmaon, asa dinum baderekon, indah deh. Isai masih uluan na si dua din. Au lomoni jolmai mabay cuaca, bahita holan na maus bingung dohita. Alay tuani do guru do ni debata sa luhut na, asa marture maratur di ujung na, manupak tunadengkad do sa luhut na binayin di debata. Alani di parngulota, bolo songgop si taonot tuhita, unak ta salahod dongan. Unak say ta solsoli diri. Tar lumobi, so tungolo hita manalahod debata, dan adil ho Tuhan ninna hita. Ala toktong do, adil bonar jala sitonggo debata, diaka pabahenan na tuganup na tinopana. Ya muna kamanami do inanami, bolo songgop si taononi, mari kita memohon hikmat dan kebijakan dari Tuhan, supaya kita dapat menghadapinya. Tapi boy hita songos si Paulus madok, di Filipi 4 ayat 10 lurat mahita madok, saluhut dong, tarpatu paahu, marhiti ibana, na margugoy honau. Di hati Indonesia macota dok, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Si sakwi sahih Nabi duhita. Dangadong na somarsitaon. Namangihut, bolo songgop si taono tudongata unak say tatu haso nalani dosa. Ido na niula ni ale-ale na natolui, si sopar si bildat do si elihu. Toe matopoti madosam. Karena apa? Konsep umum pemahaman dari masyarakat di zaman Ayub adalah, kalau ada penderitaan kepada seseorang pasti karena dosanya. Kalau seseorang diberkati, berarti dia adalah orang yang taat. Dan pemahaman itu sampai sekarang masih terbawa-bawa. Bolo sehat, tenggas sekolah janakon, berhasillah ke gereja, saya tertadok, terpasu-pasu puang gimana. Alayarong do si patah hitau lujukat, bolo songkop si taono tudongata, bereng makan, ijalo do labinain na ini. Saya unang adong nanggo saya dahita mandoksongan. Ay buhamat tong nagijangar wana bereng joka ijalo do. Apalagi bolo sape itabba do musay madokon. Tuani ma asay boto zoin na. Una. Penderitaan tidak selamanya karena dosa saya. Penderitaan tidak selamanya karena dosa saudara kita yang menderita itu. Tetapi bisa juga Tuhan memberikan kesempatan kepada iblis untuk mencobainya. Dewa, bolo tuhita songgop si taonon, bolo dongata tuhita songoni. Bataw mapuang ida, memang alani dosam bui bolinda tuho. Las dorohata bolo rosoni mangapuli tujabu. Ya rosongoni mangapuli hami. O kisah nyata dong. Bisa ada kuria. Dia rosit tuata, batar juk don dia namangon marhumor. Disude madok hata pula macai lungun-lungun. Imada, mek do pedak dan nakiate. Saya di pergugui di batama hamu. Kira songoni do sude intinya pulapul. Alai Roma matana sesada tungasing do hata pulapul na. Unak pola patuki huhoi nang. Ay mabalu peho salam doi turinna. Tarsonggo inatengane kehe ngale ngurup. Hopetong ina ngamulai si pando atana sulmon. Ay nang nasi tong nahudo, naksalani nato.
ayaw sumuli ba na ba dia mabalui. Jadi bolong nga muli hoy nang, ikut tagamod do mabalu. Tengulak pula saya arsako kabaluom. Ay di sarihod debatado akan na mabalu, molo, ubal gado pasu-pasu debatato na mabalu, molo, dihaburjuhon dihabengeton. Jadi songoni manang di parmulot ka, unak ta salahod dongat ta, bolo songgop nangaka sitaonon, dohot akka hamawolon. Di bayad debatado akka hamawolon laki na sa turuk ruhat ta jala mangukuhon, ay guru debatado ngolo dang guru di iba. Alani hamanami do inanami, ketika persoalan datang kepada kita, jangan mau berputus asa. Sesulit apapun jalannya, jika itu kehendak Tuhan atas kita, yakinlah itulah yang terbaik yang diberikan Tuhan, membentuk kita supaya lebih tahan uji, dan semua akan indah pada waktunya. Tanamkanlah dalam hatimu bahwa perjalanan yang sulit dan melelahkan pada akhirnya akan berujung baik dan melegakan. Alani i di sudesi taonon, taruh di bagasar rohata, songok kata ni debatana ni si Petrus, isada Petrus 5:7, saya madok majohita, somal loy tabain apulapul to kadongata, tingga ko kamuma, nasa, nahinol sohom muna, tuibana, ay di sarihod do hamu. Atong mared di johita sonari, buku edeta nomor 222. 222. Tedehon ay sada do 2. 222. Juzulun itu hakku. Bago ko musik ngayon ang marukil kita tujulo ni debata mahita. Unak pagudak ku hatata. Unak ta salaos sudi. Alay ta pahohom.
asa to di perbadia, mangukap mata ni partodiota, gabi buhay tiur berengota hasitongani, gabi buhay tapayutihu Tuhan Yesus, songon si Bartimeus na mapitung naong pinamalum ni Tuhan Yesus si. Dungi berengota ma, manupak tunading kado hape sa luhu na binay ni debata. Jala, gabi buhay ma, margugo hita, mangaraduti na salomoni rohana di parngulota. Songoni manang dihamu amanami, situa nami, amak situa sitopul, di pasu-pasu di batama hamu, alangan di monako kamu paru kilon, laho magulahon hulaon nak pinasahat, di debata tuhamuna, dalam sahat una tersurati di ulah kamu mandoko saha ulah tohonami, tangyang ni sudi huriata ramos maparbuina di ulah muna na selaon, jalan umar pensiun pe, saya toktong ma, tarado ti ulaon hapar haladoni. Alana di HKBP tohonani hotdo sahat rodi nabur hatita sian pertibion. Boy marano tabaramos ulaon niamang, mulu sutulan sia, manak tu seding do, manak tu dia manon, ulau pakobasion no mapit. Itu dicatat ketulan sia marano tabang kota sada, amak situha sitopul. Tuhatama nama masu-masu nanginang, songoni nak sudi sitopul junior na tolu. Inuji ma dewata dapat lutang yang alak batak panak koko doamu na tolu bereng do ungganteng. Sia namak sitopul nama tua teh. Songoni manang di parngoluon. Alai tarlumobi manang di pakobasion ni huria. Bolong ngasi tua bapa, hamu petong ikut di atas di situ manon pakobasion muna di tongan ni huriata. Amin. Mau lihat manang di pakobasion muna uwek lau dia lau apa teh? Aima lau dekia. Di pasu-pasu debata ma pakobasion lam kompak nang tuzolo ilas ni rohata nak paborhato situat taison marhubas. Debata ma nama masu-masu kita. Amin martangyang makita. Mau lihat di hata mali Tuhan. Lahu marguguy ho kami mangadopi ka ari ni ngulu nami. Marhite tudos-tudosan, tiruan naok pina patar ni naposom imasi job tuhami, ni hamon ako libana do paru kiloni, gabi mulak mardo haribana, Tuhan pulihkan dia, gabi loko silopit, siya na ngadokinan, sikatnya kasih taonon ng niya do panna. Atok sa ito di parbadia mamamuhay, mata ni partodyon nami manatap daw tu zulong, asabu yali Tuhan mardala di hati gorak kami, payutihu Jesus dinasadalani, songos si Bartimeus na mapitungi, nadiukap tua Jesus parnidaan na. Atok pasu-pasu makaruas mon, ingolo rumah tangga marsada-sada asagok dame do las niroha. Pasu-pasu lau do usaha nasida, jala loas parsolihon nasida kananiuki ni hodoki. Pasu-pasu kaya nakon nami name met sahat roda kana magudang, lau mangyahi akan na pinasita ni ngulu nasida, dohot mangyahi parngulu na dumenggan tuzuluan on. Pinuji magwarmo ali Tuhan Jahuba, sudia kaulau pakobasion di tongani huriam, tupak pasu-pasu main. Asa tama pilihon na ibay sanghap di ko, pasu-pasu las ni roha, nang di parsauran nami di HKBP Depok Sadaw. Upasaat kami sakap perbogason ya ka anak tuhop buru ni huriam, Abner Maruli Silitonga, do orang na Oktaria boru si mangusong. Songoni Albert Parulian Huta Barat, doho orwana Matiala Sauri boru si Dauruk. Songoni nang anak doho boru ni huriam, Yamuwawa Kurniawan Talam Benua, dohot boru ni huriam Dania Ervina boru manurung. Ho manapa hotto paujakon nasida, marhite pasu-pasu nabadia di persaripeong. Pasikop buah lidaging do todi musai di par rumah tanggau niak kayanak ko ni huriami. Songoni mali Tuhan. Oma na pasikop pokolong ni rohana sida. Maite na palumehon anak tuhop boru si pagodang-godangon nasida. Angka pangaradion do mutu pamasu-masuan. Nang tua kaulaon adat na hobar. Tupak pasu-pasu may saluhud na. Ali Jahuba tokin nari paborhaton namin aposom. Ama namin si tua darlas to pulamar pensiun. Pasu-pasu makanan yulan yaman namin nasa laon. Asa ramos perbuena di tongani huriam. Jalanang ni namar pansiu pe pasu-pasu mama nami odo ina nami. Rabduho yanakon na natului. Asa marlas ni roha toktong nasida mga radoti at kaulaw na denggan di panglumiton dinggolo.
Leon ngulu na dumenggan, tu anak kon yaman namin na pamasu-masu sudi panitia. Pasadaw ruas do perhalado manupa ulaw na dengkani. Asa boy marture, dalam dasip lam uli nang kuriam tuzuluanon. Ali Tuhan nami dia karuas mo na marsahit. Ulo so hagwara kami pimarsada-sada, say homa na madzama do pamalupon. Secara khusus say toktong buanon nami amanami si tuaton ni si Barani, na tunggale pamatang na, pahisar pamalum ma ali Tuhan nami. Pinuji magwar mo ali Jahuba, ya kadongan namin na marlas ni Rohan na marulang tao sa minggope, tuk pasu-pasu manasida. Leo bisuk, mamakyari ni ngoluna, holan mangulak kaulaw na denggando na marguna, gabi pasu-pasu tuak kadongan, jala tau sangap di guarmu na badiyay. Pinuji magwar mo ali Tuhan nami, upasahat kami manaksude parmingguon ni halak Kristen di Indonesia do sa Dr. TV, o mana mamasu-masu asa marhasonangas sa lukuna. Nakpamareta nami be, upasahat kami matuho. Suaton roha biar mida Jahuba tu presiden nami, do sudi aparatur di negara on. Asa tuk sitong uhum do tatigorani di pajong-jong. Asa buy mardame sonak kami, rap mangulu di tonga-tonga di bangso nami, taruli pasu-pasu siako. Ali Tuhan, mulu nami sa minggu tuzulano parmudu-mudu jala pasu-pasu. Sesak kadosa nami, asa tok-tok tama kami macalo pasu-pasu. Bolo hurang malo kami pajojor ho pangiduan. Asini roham mali Tuhan nami pasikopon. Nuaing peleom ma pangiduan nami om, asi maroham di kami. Sayuluy mahami hobbar tulomo ni roham. Ola di bagasang waranakmu Kristus Jesus Tuhan syokopami. Amin. Sian pasu-pasu na gudang natajalo siya debata, tapasahap pilihat na dumingkan. Duksido kita no pasahap pilihan di dua kantong, Roma hita tuzolo, pasahat to pilihan kamulateo tadi pakubasyon niya mata si tua de si topul na sailaon. Marede hita. Diriku
Jesus, sahab may tatu acara pasahaton ulos hatuaon. Tu ruas ni huriata nong marumur 70 tahun. Alani tabukay deta, ditiki maredona no Roma tujulo, nama jala ulos hatuaon. Adoraksoi, uzuhan matujulo, amanami ketua lansia, madongani hami, lohot ketua Dewan Koinonia, madijulo na sila, maju mamang otik. Edeta 200 sada. 200 sada tagati. 201. Mula sadong di teks buka ma di handphone detai, silakan. Zuluma anek pencalo nusa dua. Nama Tuhan setia, ingatlah tuntunannya, siang sungguh widodo, sungguh ini tududo, imahapur seaomu, nama motor padalanku, nama guguran kaki, sahadroni surgawi. Dia manami do inang. Arab do? O dua. Dia manami do inanami naneng mancalo ulos satu aun. Bolo di pasahat kuriat ka ulos satu aun. Nalaho pasahat to pasu-pasu ni debatado asanang di hatu muna. Toktong debata mangulosi daging doto di muna. Asadao hangaluton alay toktong margugo di bagas alas ni roha. Mangudu tiak kari ningolu. Alani hatani debata pasahaton loson hujahama sia jesaya ono pulsa daya 10 sono katana. Marlas ni roha situtu dua di bagasan Jehovah. Marolopolop dotodiku di bagasan debataku. Ainunga disolupko tuau akaulos hatuaon. Baju hati goran dihohosot tuau. Songo pangoli na marbulang-bulang. Mangaradoti hamalimon jala songon oroan naong hi nohosan ima hatani debata saya ditupak di pasu-pasu debatama amanami do inanami songoni nangakapi no parmuna bolo sahat tamu 70 tahun saya bagi jakko manang umur yaka pinopar songo tangyang ni na tua-tua ni halak batak nama dok belgat yang ni rumah belgan tiang ni soko. Ngagajang umur muna manami do inanami na tumua. Sayong gajangan jalong gijangan ma umur ya kaya nakom muna sudut nau poso. Tuhata mamasu-masu. Amang berdulu. Inang. Tuhan berkati. Pasu-pasu di batang, oras ya. Bangga dutu sampai hita menggobar. Somai hita mah, betul, amang. Kuto kami nak. Urak tu sodora. Au me tonga-tonga. Isi lo menggobar kita. Otik na itu kiri. Pabirang. Ya. Pak Hato Pamang Mardalan. Pak Zonok Matu Somang Gobar. Dekatkan saja biar bagus. Unang maila kok.
Oleh tema debata mama masuk oras ma ulak ma bagasan dame. Tapuji Tuhan ta tau duti lauta lau paborhaton amak situatan na lau marpensiun. Buka macara na ngadong di tabi meredi hita 750 patai seda. Amu dongat sahuria na pungu di bagas joroong, nuaing jong do di tonga-tongata imamanta, situa darlam sitopu. Nunga di go hitiki pangulau nasida di kuriatka, nama cohok manasida nuaing, sian hapar haladun di kuriay. Alani tama pasahatot hamlateon ni rohata, tutuhata, nama dongani, jala marguguihon, uhud patauhon nasida sa lilingon, mangulahon hapar haladuni. Akuk ni, une pasahatot tamauliate naktu nasida, naong makalujahon. Jala makarosoton, mangulahon ulaon di kuriatka. Alani pabrohatot tamanasida nuhaeng lau pensiun. Diamu dongan nami, situa darlan stopul. Obar tuaturan doho paraturan ni HKBP, ngadigohi hamu pajuun na sahat tu hamu marhubas di huriyay. Nama dok mauliate du huriyaon tutuhanta, napatohok kamu marhubas, obar tutohonan na sahat tu hamu. Ngadigohi hamu pangoleom muna, marhite pakobasion tohonan situa, di pasahat tamudo, na pinangido ni hata ni tuhata na madok, sahat ula tohonan mi. Natamalo hamulateon ni rohata siala pangulaw muna na sa lilingon ni tuhata. Ang giat, parbuhay ni nahinubasam muna na sa lilingon, di jolo di tuhata, gabi pilihan na husus. Jala mabuha pasu-pasu, tuhagagada ni naporsea, dohot hatutugo ni haporsea muna. Ala ni jong mahita na sa huryaon, martangyang tutuhata, ripita jong. Martangyang makita. Ali debata nami, nagok asi dohot holong ni roha. Rodo hami tuado pammu. Lau pasahaton hamulateon ni roha nami. Siala pangurupiomu di naposom, disaliling di pararho makubasi kuriang. Nunga sahat di ulana sida ulau kasituaon na pinasahat mi. Say bayam maramos, perbuwe ni pakobasyon na sida di ruas ni huriam tu hanguluan sa liling-liling na nang naposompe saya si maroham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamuka pesyun siap pakobasyon na songo sa halak situa mulutong di jalo pensiun sian hasituaw saya ramoti jala patuku ma pos ni rohana sida tuko. Palas marohana sida toktong. Pahipas mapamatang na. Lau maday hinauli ni tiki pensiun. Songo jol manamar pakilalaan. Marroha. Jala namar toddi. Obar tulomo ni roham. Tugu-tugu jala ramoti manasida dia ka ari-ari ni hatuon na. Asa toktong manayli tuho. Ay siya kodo haroruan ni hadamion. Las dohot sonang ni roha di bagasat toddi parbadia. Pasu-pasu mananga ka keluarga dohot si solhot nasida asarak mangulopon jala makamulatehon
Pasu-pasu na jinalon na sida siyan ho. Akup ni marpamuati maroham. Di nasa hagalion. Dohot hahurangan ni dongan namion. Di nasa pangulaw dohot pakobasyon na nasailaw. Se samay alani holong ni roham. Pinuji maho ale Tuhan Yesus. Rodi sa liling ni liling na. Amen. Udol mahamusudina. Noaik pe tabigihom madijahahon surat haputusan. Taringot tu pensiun situa ni amang situa darlan sitopul. Dijauh sekretaris ni Huriata. Sitopul. Ujaho kami jo parjolo songon riwayat pakubasyon nasida. Tonga-tonga ni Huriata. Guardo marga. Situa darlan sitopul. Tubuh disilakitang pahay hari 15 Oktober tahun 1950 sia. Terdiri di HKBP Resort Pangalawan tanggal 25 Desember tahun 1950 sia. Maka tidakon hapor syaun di GKPI Resort Pangalawan tanggal 3 November tahun 1974. Majalo pasu-pasu perbagason di HKBP Sudirman Jakarta tanggal sia Januari tahun 1950 Guarni Pardihutana Inang Rusmida Rogawati Borusinaga Yanakon Nasida Naparjolo Mikael Darmawan Sitopul Napaduahon Arga Natama Sitopul Anak patuluhon Dandi Septo Fernando Sitopul Majalo tohonan situa di HKBP Resort Depok tanggal 3 September tahun 2006. Penguma 10 tahun sada bulan lilingna pakobasyon ni amang situa darla Sitopul di Huriata. Ulaon tohonan tahun 2012 satu tahun 2015 Sekretaris Dewan Diakonia. Tahun 2015 satu tahun 2016 Ketua Dewan Diakonia. Tahun 2016 satu tahun 2020 Sekretaris Bendahara Resort dohot anggota Perhalado Parar Tahun. Tahun 2021 tahun 2024 Sekretaris Bendahara Resort dohot anggota Parar Tahun. Surat keputusan pensiun penatua nomor 285-02-28-04-01-2024 Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok yang berkedudukan di Depok menimbang dan seterusnya mengingat dan seterusnya memperhatikan usia yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Situa Darlan Sitopul, tanggal lahir 15 Oktober tahun 1959. Ditabiskan di HKBP Depok, Resort Depok pada hari Minggu 3 September 2006. Masa pengabdian 18 tahun 1 bulan. Pensiun dari penetua karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penetua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Depok pada hari Minggu 27 Oktober 2024. Huria Kristen Batak Protestan Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH ditandatangani. Alina poso ni debata situa darla Sitopul. Mardonga pos ni roha di debata ama. Do anak Tuhan Yesus Kristus. Do to di perbadia. Upa borhat mahamu lau pensiun sian situa. Ipasu-pasu tuhata Yesus Kristus raja ni huriai mapakobasyo muna nasalilingon. Jala diramo ti mahamu dia karya ni ngulumuna. Jala di paborhat tamu madai hinauli ni tiki pensiun. Dia karya si dalam muna dope tutiki naro on. Amin.
Mauliate mado di hoinang Rusmina Rogawati Borusinyaga, do keluarga, nama ngurupi pakobasyon na maksitua sa liring marhubas di Huriau. Saya didongani debata mahamu mandalani masa-masa pensiun sian hasit tuau ni, to di perbadia mamargugoy kamu do keluarga, ya kapar saorang panidangion, nang di pakobasyon na adong di Huriau. Marsangak majaguba, ala ni pakobasyon muna sa lelingon, dalam mabuah pasu-pasu dok las niro hamai nang di Hurianai. Selamat menjalani masa pensiun, Tuhan tama nama masu-masu dohot madokani hamu. Ison pasahat kami surat keputusan pensiun do ucapan terima kasih piagam sia distrika napi nasahat ni paresesta Tuhan tama mamasu-masu. Tauduti maulota bangadop turuas mahamuna inasahat mapertikian lauman dokhata siana pensiun. Agak tusiamu marahamotik asal baga kate inang tusiamu non kanan siamun. Shalom untuk kita semua. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih pada Tuhan karena masih diberi kesempatan untuk berkumpul. Paturi hamu jo sama ngulu. Shalom untuk kita semua. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih pada Tuhan karena masih diberikan kesempatan untuk berkumpul di tempat ini. Yang saya hormati Amang Pendeta Jackson Sirait, yang saya hormati Amang dan Inang Parhalado, serta Amang dan Inang semua yang hadir di sini. Puji dan syukur saya panjatkan pada Tuhan karena kasih karunia-Nya, sehingga Amang Situasi Tompul pada hari ini dapat melaksanakan Puna Bakti Situa. Kami dan keluarga mohon maaf bila ada kesalahan selama Amang Situasi Tompul bertugas di HKBP Depok 1 ini, baik yang kami sengaja maupun yang tidak kami sengaja. Kiranya Tuhanlah yang memberkati kita semua, memberikan damai sejahtera buat kita semua. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Manabay na idon inata. Mauliate ma dituhata. Mauliate ma nang di Amang Pardita. Amang Pardita Jackson Sirait. Amang Pardita Bornok Sihobing. Dohot Amang Pardita Marsaldo Radaguguk. Lumowi di hauna-hulongi hami, amanami, inanami, ruasnya huriata. Terlumubi di hamu ale-aleku, dongan saulaon amanami, inanami, situa di huriata. Di hamu amang doa tamu inang, sa pelulutam matutu haming nang marhubah sison, ima ditiki September tahun 2006. Dunga liling nian anggo kejang ditiki. Anak-anak opak ma na hudungani hami pada teresot. Parjolo amak syahaan napa dua hon sempasa tokin amak tapu bolon baru amak purba amak Jackson amang Nexon napar pudima napalimahon ima amang Jackson Sirait di hamu amang do tamu inang totu oti do na hula di huriat tahun pitu ma tona situa dang sikop dupe hula lahami hula hokami
Hala hami songon ula-ula nama tolpang do di parar hure hami boy marhobas. Alani amang no tamu inang adik tung toturo ikonadongi anu nga parpabuhita ramakatai hasalaan pakatayon pangalaham na humurang. Alani sen udun rohanami mangidu hami tu hamu amang inang asa unang buat kamui di bahasa rohamu. Songon ido ni upama teh. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam laci. Tentu kalau ada perkataan perbuatan yang salah, mohon jangan disimpan dalam hati. Tulung aku si tua teh, burung kakak tua, burung merpati. Makan mentimun dibelah dua. Dengan penatua senanglah hati. Sekalipun saya sudah pensiun, mohon jangan dilupakan di dalam hati. Jadi imamang alamarsar behita dison. Dak pidhami tu bahai tong hami di Depogon. Anggia di latu hata di hami goro tiki bodope hula hami saotik makobasi di hurjata. Iman nabuyo amang anggi marutu hata hami do dana korso tulu dana kicon nunga tuk umurna 30 tahun 20 lalu dohot 27. Jadi atik tung rotu jabu muna. Cako kamu nasida anak di situ pul lina hamuma. Sanang pada tanah keningan memang utibu senau alangang gurang dalam keputamin. Manghutoy natar na sida ubagak senau. Jadi mau lihat mga kailan honang hamuna ang giat ma di pasuhata parsaurata soro nakenya salina hon nami di sude pangulan nami pangalakam na hurangi tuhata ma madongan hita sayang giat mai gabe hatu di hamu manami jala sawi tuhata horas ma jala gabe mau lihat ma Horas Ula mala amang inak tudulan Nuaeng Jupa matikina Madok kata mauliate di pakubasyon ni amang situat na selilingon Do pasahat tangyaka asa oras jalahi pasipas na marpensyun Mewakili sudi ruas ni huriata Upangido hami maharadion ni amata Isar sinurat Horas mauliate di Tuhan na hormati hami amang Padita Resort na hormati hami amang doho inang perhalado suang songoni nang ruas ni HKBP Depok Sadon jongjong audison madok hata mauliate tu amang situa sitopul amang mauliate ma saluhut na dipakabuyasamu di HKBP Depok Sada selama 10 tahun. Nung atong gudang halojamu dohot las ni rohamu nang dok ni rohamu selama na 10 tahun sahat 10 tahun ro di saradion. Alani say gejang maumurnya mang dohot inang sea-sea mahamu tong didongani Tuhan anggiat nian nion akka abakku natulun hatop nian marokap jadi songon sian kelompok Laodikia termasuk telada do anggo amang situon dia mabuktina memang juara kelompok Laodikia na taunon di kor alani say anggiat manian adong teladan museng sian kelompok nami buy lau pahebakon huria hakabiru saron alangi songon hatani natutu madok konokku tu
amang dohot inang. Ador haluk kama patugu-tugu lubu. Saisor batua ma amang dohot inang. Sahatu namar pahopu. Tuhan ma masu-masu mauliate ma dihita saluhutna. Mulate ma dia maksinurat. Sa Muhammadok hata muliate do tata borat borkat syakita parhalado zulum mahita sudina ibas mahita Sidiok kamu diba. Parzuluma pasaha hata napinasaha ni naksitua erbur sitanggang nupon ni pasahaton songon cendramata syakuria tapi nasaha anotu perhalado para tau. Didikina pasahat cendramata itu zuluma nonamang do ina. Baru be tapasikop sudi hata borhat-borhata dinar marediho kita non buke dia nomor 150 saja binasahat matuinang situa erbur sitanggang. Nah, dihormati kami amang pendeta Jackson Sirait, amang pendeta Sihombing, amang pendeta Raja Guguk, dohot sude dong aku amang inang parhalado nang amang inang natua-tua nami nang sude tehe hita ruas ni garejata tamado hita madok mauliate tutu hatta pardenggan basai ala di leondo hita tiki na denggan boy hita mar minggu dohot nyaman sekaligus perpisahan buat amang sintua de si tompul dan inang mauliate inang amang di pelayanan Munas Lamaon cukup panjang ya amang 18 tahun. Biarlah pelayanan amang dan inang selama ini menjadi dupa yang harum di hadapan Tuhan. Tetaplah bersyukur, sehat selalu, panjang umur. Memang kita hanya pensiun dalam pelayanan ibadah gereja. Anggo situate terus do adong dihita alani toktong ma amang diberkati Tuhan, tiba saatnya untuk pensiun. Tetaplah amang sehat biar walaupun kita di gereja sudah tidak melayani lagi, mungkin di WK kita atau di mana kita tetap pelayan Tuhan ya amang ya. Biarlah Tuhan yang membalaskan segala kebaikan amang selama melayani di gereja kita, terkhusus kelompok Laodikia yang telah memilih amang ini menjadi sintuanya. Sekarang amang ini kembali jadi ruas kembali. Jadi Tuhan teman namandongannya amang sahat tuna pensiun. Di dalam menjalani pensiun berkat Tuhan melimpah. Mungkin selama kita sesama sintua parhalado ada tingkah pola laku kami yang kurang berkenan, mohon dimaafkan sengaja ataupun tidak sengaja. Seperti kata pepatah, kalau ada jarum yang patah jangan disimpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang kurang berkenan jangan disimpan di dalam hati. Selamat ma amang pensiun, sahat-sahat ni solu, sahat tubutian, sahat nunga diula amang tohonan nai, sahat
waktu masa pensiun sahat-sahat ma tu panggabean tetap diberkati Tuhan. Moliate. Olate ma di inak situa sahak mai tatu napa satu cenderamata. Tuzulu mama tu inak. Ya sahak matu perhaladu per total apa satu cenderamata sakriata. Jadi mengadari matutu amang do inang suang-suang didita pada tahun isma kita napa sahatun. Perjulu adurang supa saat tami mangalap pada mamisin amanami nanami hida ala seluas calon nata pasahaton tu kami penapasahaton las marohatan. Jadi di amanami do inang dison kami ropa sahaton songo cindramata nasin huliata songo nong ditotopon di aturatai las marohani hamang mangada di mahamung. Pahami edeta wede omom 5 sada ayat sada dot ayat tulu. Saha susaan toko akwoni martuado nahot dituhani Tuhan Yesus to pawar buang dihita akan namardonga unahinokop ni tuhata sabian maliha olongoni sahatama nang ruasna manomba jesagai sadimul hadameo manggogope akagalun bangi Imah hatasia perhalado selamat pensiun di Batama nama masuk-masuk. Mare de mahita buku de 110 ayat tulu rim mahamu jong-jong laos tawa bema kainganata ni sudi ta kasih tua. Sahak mapiliatan na tapa pengutu di bata martangiak mahita. Ali di bata manami na di benua gijang. Odo haroruan ni saluhut silalo na dinggang. Dot na solibasa na maulitus. Upasangat tami ma. Siyan na nilomi tu hami pilihan nami tu ko. Sa icalo may gabuap na usus di jolom. Pasupa sumay jalaramoti. Asaw parahasya kami pilihanon.
pati blok karajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silelyom ni tuhami. Asalam gergir hami madok mauliat itu ho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na ni Banua Gijang. Say pinarbadia maguar. Say ro maharajon. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gijang. Leom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togio tu panguncunan. Palua mahami sian pangako. Hata na hinokop ni Jesus, mulak mamu di bagasan dami. Jala jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Isodakot Tuhan de batama buhina Tuhan. Jala asyi marohana bidaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina Tuhan. Jala di pasaor hom madamena tuton dim. Amin. Horas marihita. Zulo mamaksito stopuldo idang. Laos wile kami. Zulo mahamu akamanami ruas ni huriata. Majalang situata na pensiun. Torri ba orok majama ko. Orok tamu ma isape di bature. Sabuy jongjok. Yon ina. So mamang do ina. Baik kamu endenay.